Boro sogwikha David Murasing, Delhi Pedal Yatra bubagrani ruwai nawi ongkhormani bwswk lam kolok himwi mano, Tripura haste chikonsa lainani salchar nangwi thangkha, Churaibari laiwi Assam habinani salchar laikha. Assam Meghalaya laina bwswk jora nangno thangnani swkang Tripura hasteni juda juda kwthar thairokni ha thumwi twlangmani tamo khlainai a hano Delhi o thangwi dorna rwnai belai kaham kok. Thai kwtharni ha thumwi twlangmani sabono rwnai Montri bokhorok Narendra Modi hada yachakno logi khorok 15 sikla phan thonwi ongkhormani David Murasing joto Delhi da sogwino sal bwswk nangno Delhi sogwinani o swngmung ani ya, o swngmung tong kosok lukurokni. David Murasing bubagrani phan tei ruwai nawi tabuk national hero wngjak, phan thonwi ongkhorjak Tiprasarokno man banta rwnani bagwi laibuma swikha. Tripura hasteo oboni swkang kebo phano lahar himbotok khlaiwi pedal yatra Delhi o thangya kon. Delhi pedal yatra sal bwswk bai Delhi o sogwino. Khaklabo PM Modi Save Tiprasa hwnwi swijak, yago Bharat hakotorni bana twijak, ungkulugo sikla phan twijak. Tiprasarokni man banta saninai PM Narendra Modini thani o sanida tubui mano swngmung tong kosong lukurokni. Boro sogwikha David Murasing, nai naidi, khnai naidi, chini mangpili o. Belai belai khe hambai. Belai belai khe hambai. Miya o chwng 5ta aichukni simi himlaimani. Boni pore chwng waisa baino diporo kisa rest namani pore waisa baino horni koita se kamo? Horni 3:30 jora chwng himlaikha, himlaini tamo se kamo Ma Kali Hotel. Bwskang khe 1:30, tini khe 3:30 jora. Miya phoro khe tamo khe malala police rok bo nini escort khaikha hwnkhe ba hopung no himlai makha, police rok bo khub kosto mankha. Assam police no bo khub thanks janogo tei borokni je kosto, borok bo belai khe kosto mankha horo ekdom hopung duty o ma rwkha. Ekdom miya phoro bo sapung hopung borokno chwng loge ma rwkha. PS to PS, haphano borok PS paikha hwnkhe change thangkhe miya phoro prai sana thangkhe pasta PS wngkha na, pasta de soita PS wngkha se chwng omo mole. Tinta PS, charta outpost. Tinta ya, pasta PS khe outpost ni badai bwta. Pasta PS chwng miya phoro cross khaikha. Chwng bathana tongmani ekhono opposition lekha kok kwrwi abo to. Hingkhe 3:30 jora hingkha, tini khe kisa wansuk naileno bwswk jora tei thangwi man. Hingkhe ang wansukmani khe Meghalaya border tei kisa gana. Meghalaya bising habwino chwng wansuk lai sinai, bwswk jora tei chwng himya himya. Hingkhe tini start khe laigra sinai. Jottoni no asirbad nango, diyaimung nango, aboni bagwino tini naidi yathek phulijak. Jotto kisu aswk kosto phano hopung sapung hinwi ma tongo, miracle sara kichu. Jottoni asirbad sara bo kichu ya. Hingkhe tei kaisa kobokmung chini hasteo tongnai jotto party ni chini Tiprasa jotto leader tongnai rok. Omo Tiprasa wngwi se movement khai tongo. Kono political party ni banner ya, kono political flag kwrwi, only Indian flag. Chwng India ni bwsa, tei Tripura India ni part, aboni India no part. Ang bagwi India ni PM o jehetu PM, Tiprasa. Why Govt of India silent? Hingkhe why Govt of India silent? Hingkhe omo cholo Delhi kuch na kuch to milega. Hingkhe asa wi chwng thunglai jago. O asa wi Tiprasa no nasigwi tongo. Eba ang koboknai. Sudu omo Tiprasa lukurokni bagwi ya o message. Tiprasa ni vote nawi, Tiprasa ni ST seat o vote bachawi, jara neta chanai rok, je kuno party ni phano wngthung, Tiprasa ni vote bai Tiprasa ni reservation no norok sujug manwi tongo. Tiprasa jodio tini minority, a minority wngmani pisani bo jodio neta rokni hat, chini Tiprasa neta rokni yak, saborokni yak abo tang khulugwi saliya, jotono sai mano. Hingkhe chwng Tiprasa neta rokni jehetu yak tongo ba, o Tiprasa neta tophano chwng o ST reservation o bachawi chwng rajniti khai tongo, jatino dophano phiyoknai hinwi sainai. Election phaikhe vote nalaio, hingkhe lukurok bisas khainai, poder por lukurokno kok sawi nai vote nalaio. Phaidi tabuk waisa movement kwrak khailaiano. Ano simi naisai tan tonglainai ba, ano simi follow khai tangwi tonglainai ba. Ang MLA buya, MDC buya, Jodio MLA, MDC, EM baksa loge rwkha. Kintu sudu ano loge rwma bai wngya. Sudu kaisa dol ni borok loge rwma bai wngya. Joto dol nino ma khainai. Telangana mano phano joto dol nino khaio. Norok bo para o ang hai khe himna nangya, aswk kothin no thangna nangya. At least janja para para o local local o indefinite movement, demonstration, indefinite hunger strike, indefinite blockade, indefinite non-cooperation, omo hai movement to norok bo khai mano. Hingkhe ang saichung hai khai tongma bai to sokti maya. Ano simi bwswk jora sogwi kha, bahai tong hwnwi swngwi nai information nawi nai, phaiwi nai kisa malai thangma bai to dopha yok jesi. Norok jotono jokhon khorang tisanai, jotono pal khe jokhon khorang baksa khe norok movement start khainai jani jam chaio. Norok jokhon norokni je voters rok, Tiprasa rok norokno je bisas khainai je asawi nai vote rwmani, aboni sude asole jokhon o borokni bagwi samung khainai abo kiphilwi. Aphuru se Tiprasa dopha yogwi mano, aboni bagwi norokno bo kobogwi janiya janiya amchaio janiya elaka o norok bo o je same demand chini Tiprasa Accord tangwi implement khaijakya, Greater Tipraland tei illegal migration no twinai indefinite misil meeting bason ya hai se indefinite movement start khairna bagwi norokni thani kobok. Ar neta rok jodi khaiya khe lukurokno apni apno ma khaisinai Bharat Chharo Andolon khaina hai. Neta khaiya phano lukurokno khaina chengkha si, jottono revolt khaina chengkha. Nini aphro Indian Navy, Indian Army porjonto revolt khaina chengkha si. Nini Bharat Chharo Andolon last o 1947 ni swkang. Am bagwi si yok yangwi Ingres rok, British rok kharwi ma thango. Hingkhe ang bagwi no norokno omo hai kheno start khaisidi, omono sothik somoi hai si. Tei buphuru ba joto Tiprasa thansa, joto Tiprasa loge ri tong. Tiprasa rok amswk khe loge ri tong, amswk khe thansa tongo. O jora o jodi chwng movement khaimali, o jora o jodi chwng phan phunugwi nai, karenge marenge movement khaimali hingkhe tei buphuru khainai. O jora khaimali ha mane chwng tei kunu somoi khaimiya. Lukurokni support maya, support kwrwi. Abo ta salai si dai si lukurok fully no support khai si Tiprasa amchaiyo. Aboni bagwi norokni thani jottoni kobokmung tini ni start khaiya kok saya, kintu start khainani bagwi suru khaisidi. Tei koyek din ni bisingo hinkhe se ani andolon bo move manai, success manai. Bubagra bo hinkhe se oro Delhi o rengjaknai negotiation khainani bobo shokti mannai hai se. Hambai. Ang hinkhe joto jani jani sanjak nini kok kaphila. Ang tini ni simi, aguli ni simi, Delhi jora, 2500 kilometer, Tipra dophani bagwi sakno yapharwi o Tiprasa Accord, Greater Tipraland, illegal migration, o je issue no twiwi Kendro Sorkar ni khunju no phukna bagwi je chwng pedal yatra movement lama hachal ma kolok ma thanglainai. O thanglaima thaio lama o masawi bo, ma nungyawi bo, derawi bo chwng somai tango. Kebo chwng kebono blame khaiya. Khoroksa tei khoroksano chwng chubachu khailainai. Ar je mansak chwng o je somaino chwng swbaiyawi chini Tipra dophani mungwi chwng bwskang agogwi thanglainai. Tei kebo tei khoroksa tei khoroksani bagwi chwng complain rwlaiya tongnai. Kebono tei kebono chwng mai thokya, mui thokya, mai masaya hinwi chwng salaiyawi nai. Kebono kebo chwng mai mui thokya salaiyawi nai. Je wngmani kosto no bugiwi no, ani sak baithang gosewi no, je kuno derawi bo ang sak baithang responsibility nawi o chobano chwng baithang khaina bagwi somai tang. Hambai.